King kapatad tamu, i Padre Fernando, Dago. Ken. Kristo. Kami ning kasalpantayanan, ampong kapanaligan tamu king bie alang angga, Sapa, sapa kayu. King malugud nang pakalulu ning Ibpa. Pakantabayan ing saupan, kaya king katang panalangin. Ing Anak ning Dios, king pamabinyag na, pinaral ne ing mayap a balita, pinimulan ne ing pangalanan ning Dios, at panatian ne ing sulung ne king lamesa na ning Apung Ginu. Ngeni sana tanggapan neng matula ning Ginu king lamesa ring anak na ning Dios karin king banua, at kambe ring sablang banal, kamtan na sana ing alang anggang pengapunan ning Dios. Panalangin tala mu naman king Ginu ring sarili tamu. Itamu sanang maramdaman king pamangalaga tamu king kapatad tamu. Misan aldo makapagyabang tamu kaya. Kapiabe taya sana salubungan ni Kristo Jesus, utang ya, mapanibatan ing bie tamu, datang ya pupu, kambe ne kayang ligaya. Ing banal a kasulatan, iko keni, ikayung pepanwanan ning Ibpa ku, tanggapan yu ing kayarian a misadya para kekayu, ibat king pangalalang na ning yatu. Panalangin tamu. O Ginung Jesucristo, king pangunatini mu king kutkutan kilub ning kapangaldu, mapabanalan mu la ring kutkutan ding sablang sasalpantaya keka. Bista man ing katawan da, mibalik la king gabun, balu ra king sablang laman ning kasibayan kalupa. Pakaluban meng kapayapan ampong kapanayan king kutkutan a iti king katawan da ring kapatad. At king miras a ampon, papanakaran ing kasibayan king ligaya, king pamamigling mebie ampon bie. At ing kaldu ita, ing lubus a sala, O Ginung Jesus, king makalubug pamagari, angga man king alang angga. Init, Diyos ko. Panaginawa siguru kaya, ing kapatad tamung i Padre Fernando, susubli taya ing katawan king gabun a pemibatan. I Kristo ya ing mumunan king silub ning bie. Tabangan tamu king kapanakaran na la naman ing katawan tamung malalaso, at gawan na lang kawalas na king katawan laslang king ligaya. Panibalan tamu ngeni ing Ginu, ing kapatad tamu, at kapalisan na, panabang mu ing kapayapan, at kapanakaran na ing katawan king katawan. Yung mga choir daw yata. Manalangin tamu king kekatang kapatad, at maus tamu king Ginu tamung Jesucristo, a sinabi kekatamu, aking pamaging mebie kekatamu. Ninuman ing maniwala kanaku, mate ya man, e ya pa mate. At ing ninuman a mabie ampong maniwala kanaku, e ya mate kapilan man. Aking kekatamu, Ginu, O Ginu, tenisan mu ing kamatayan ning kakaluguran mung i Lazaro. Pamatulan mu kami busal ning lumle mi, king matibe kasalpantayanan, aduan mi keka. Ikang pepasubling bie karing mete, pakaluban meng bie alang angga ing tiniping kapatad, yaman keka. King matibe kasalpantayanan, aduan mi keka. Pakiramdaman mo kami. Ikang mengakung bie meng paraisu king mapanako, a sinisi inyang kayagnan meng mipaku king krus. Iuli me king ligaya banua ing katawan mi, king matibe ming kasalpantayanan, aduan mi keka. Ining kapatad mi, Yamung Per, meos neng melinis king danum ning binyag, at kaskusan me king laru ning pangakabus, Pakiabe me sana karing sablang banul mu. Ing matibe kasalpantayanan, atuan mi keka. Parati meng senese king katawan ampong daya ku king pamakinabang. Pagaluban meng lugal king alang anggang lamesa mu king kekang kayarian. Ing matibe kasalpantayanan, atuan mi keka. Iti pu kapanaligan king panyatang na ning kayarian na ning Dios, nga tamung manalangin. Misan ba ning lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ing grasya ning Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. O Ginu, pakiramdaman mu sa ing panalangin mi para kang Padre Fernando, kapatad mi. Anti ning kapilangan pigpasan ning kapatad mi, patawaran mu sa ing alang-alang king pakabuhi, king sablang kamalian, anti kapatad. Anti ning kasalpantayanan kang Jesus, Anak ning Dios. Ing bukid a miyagun kaya, king sablang sasalpantaya keka. Ngeni king lugud mu ampon pakalulu, dinan me sa lugal, Dios a makakinang anghel, ampon ing kekang banal. Ituku ya ring buntuk yu, at ngeni kapu king bendisyun ning Dios. O mapamakalulung Ginu, pakiramdaman mu ing katalamang tignan ning buntuk, pakiramdaman ing panalangin da ring mapagkumbaba. Pangiran mi ing banal mu, mamarus keka ing pamangailangan da, at pasagriban ing kapanayan da, king alang anggang kapanayan da. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Tabi ka, kapatad ming miyamarapaya, akasan metung a nasa ning Dios ta, kasunugan ning panagpresbiteru kaniting yatu. Kapin ing bendisyun ning Ginu ban pakalulu, king lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Banal a Espiritu. Amen. Dinan meng alang anggang kapaynawan ning Ginu. Ipaynawan ning sala king kapaldanan. Ing kaladua nang Padre Fernando, ing kaladua ring sablang kapatad, a minuna nang dinala king kaladua, kapamilatan ning pakalulu ning Dios, ipaynawan.